Après le baiser de son cousin Germain, il avait vraiment du chagrin. Il est tout seul comme un chien. Il ne voulait plus s'attacher à un petit être vivant. Mais un jour, sans faire exprès, il a mis ses pompons plein dedans. C'était en vacances, un soir d'été. Le Sirtaki a fêté la danse. C'est en Grèce qu'il a rencontré, et du pied gauche, ça porte chance. Mouchaka, mouchakaka, la mouche à merde si fidèle. Mouchaka, la mouchakaka, elle vous aime pour ce que vous êtes. La petite musca fait calice, le suivait vraiment partout. Alors très vite il réalise qu'ils sont inséparables et c'est tout. Elle était reconnaissable entre toutes, avec ses reflets verts et violets. Viens à table manger ton casse-croûte, papa t'a ramené un bon goûter. Il marche toujours avec elle, et le bruit de ses battements d'ailes, elle rapplique au-dessus de la cuvette. Lorsque son papa va à la selle, les abeilles aiment le pollen et le miel. Mouchaka vous aime pour ce que vous êtes. Mouchaka, sa mouchakaka, la mouche à merde si fidèle. Mouchaka, la mouchakaka, elle vous aime pour ce que vous êtes.